Remède maison pour soigner la toux sèche. Une infection pulmonaire pourrait souvent se présenter sous forme de toux. Il s'agit ainsi de la réponse de notre organisme pour éliminer les mucosités qui pourraient causer des problèmes au niveau des voies respiratoires. Il est cependant possible de soigner la toux sèche. Le problème, c'est que cette toux peut perdurer et même se transformer en toux sèche, aggravant ainsi votre état. Ces symptômes sont à prendre au sérieux sous peine de voir sa santé menacée. Voilà pourquoi nous vous présentons quelques remèdes maison pour soigner la toux sèche. Néanmoins, n'oubliez pas qu'il est impératif d'aller consulter un médecin au cas où ces remèdes ne marcheraient pas. Les causes possibles de la toux. Les causes qui provoquent la toux sèche sont différentes, que ce soit à cause d'un rhume, d'une exposition à une substance qui cause une irritation de la gorge, comme le tabac par exemple, une allergie, de l'asthme, certains médicaments comme ceux qui traitent la pression artérielle, une chambre dans un état très sec, ou même un reflux gastrique. Les boissons chaudes pour soigner la toux sèche. Un gorge irrité est souvent synonyme de toux, et la meilleure manière d'éliminer ce symptôme est de boire une boisson chaude comme une soupe ou un thé au gingembre, à la menthe ou au citron. Ces boissons ouvrent les conduits et aident à éliminer les mucosités. On doit donc ingurgiter une bonne quantité de liquide chaud, et même prendre une douche chaude avant d'aller dormir. L'oignon. Vous pouvez prendre un oignon, ajouter 2 cuillerées de miel et laisser le tout reposer durant une demi-heure, puis prendre plusieurs cuillères de ce jus par jour, comme un sirop. Même si son goût laisse à désirer, ce mélange est quand même considéré comme très efficace, que ce soit pour la toux ou pour combattre d'autres symptômes de grippe. Faire des gargarismes au sel. Un demi-verre d'eau tiède et une cuillerée de sel pour faire des gargarismes plusieurs fois par jour est un remède facile, pas cher et efficace. Le raisin est excellent pour améliorer la capacité pulmonaire et il s'agit d'un expectorant naturel très efficace. Mangez-en pendant quelques jours et vous verrez la différence. Vous pouvez également faire un jus et le sucrer avec du miel par exemple, et le boire pendant la journée. C'est une boisson fraîche et délicieuse en plus d'être très saine pour la santé. Les amandes sont un excellent moyen de soigner la toux sèche. Ce remède très simple et très facile à préparer. Prenez cette amande et mettez-les à tremper pendant toute la nuit. Enlevez ensuite leur peau le jour d'après et faites-en une pâte. Ajoutez 20 g de beurre et 20 g de sucre, puis mélangez bien. Vous pouvez déguster ce mélange avec une cuillère 2 fois par jour pendant au moins 3 jours de suite. Cela devrait être suffisant pour soigner votre toux. Certes, vous n'êtes pas obligé de prendre tous ces remèdes en même temps. Choisissez-en un et voyez s'il est efficace. Mais vous devez tout de même ne pas trop vous aventurer à sauter d'un remède à un autre sans consulter un médecin au cas où cela ne donne aucun résultat. Il se peut que cette toux puisse cacher quelque chose de plus sérieux.